Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Lourdes Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text, urog na sa laugan Santa Misa. Mantinuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Matinog po kita para sa opening hymn to our novena to Saint Padre Pio. Sige. Please kneel. Maluhod po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Humble Saint Pio at Pietrelcina, you who love the Roman Catholic Church, pray for us. May the Master send workers to the harvest and give them the strength and knowledge needed to be children of God. Pray that our Holy Lady will unite Christian people everywhere, comforting all of them under the one great house of the Lord, the lighthouse of our salvation in the storm of life. Just as a lighthouse is a beacon for safe return when there is a storm at sea. Efficacious novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us a blessed fruit of your womb, Jesus.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer to the intercession of Saint Pio Petrarchina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio Petrarchina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified, and as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Petrarchina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Petrarchina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of St. John Paul II to St. Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to be one with you, if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will,
your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-inita, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Biyernes sa ikawalong simana, kan ordinaryong panahon, idulot po niya to sa Santa Misan, mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat for Jarrell Candelaria, ni Candelaria Cristel, pasasalamat ni Beth, para sa birthday ni Brianna Jane Arizobal and family, kang Arizobal and Luna family, pasasalamat kang Acabado family, kan Peralta and Narvaez family, ni Sina asin ni Jalel. Special na intensyon kahagadan ni Kervy E. Magnata to pass the DOST scholarship ni Sheger Paul Boton for fast recovery kan Valdez family, for fast recovery of Noel Castillo. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Maricel Fe, Vicente, kahagadan kang Sardinas family, kalag ni Riza kang Advincula family, para sa 5th death anniversary ni Joel kang ni Sinaida Naag and family, sa kalag ni Alfredo Cancerano family, kalag ni na Bernardo Sr., Flora asin Edgar, kahagadan ni Beth, kalag ni Crescencia Inocentes asin David kang Dilumen family, kalag ni Potenciano kang Apinado family, kalag ni Jenny, kahagadan kang Valdez family, sa kalag ni Lydia, kahagadan ni Kim Banzuela, para sa kalag ni na Ignacio asin Petronilla, kahagadan ni Presi Liandelar, asin siring man sa kalag ni Oscar, kahagadan ni Malu and Joseph.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sa Ama, sa Aki, Espiritu Santo, Amen. ang pagkamot ni Jesucristo kurang nantahan, ang grasya ni Jesucristo kagurang nantahan, pagkamot kan Dios sa pagisumaro ng Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, tats tumakasalan, tangani magkanig kita magsilibrar, mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang tang Diyos. Mayrak manlagod sa ton, Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa tamang kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibig kita, kagurang na namibig kami, magtugot ka na an lakaw kan kinaban pusayon para sa mo kan sa imong matuninong na pamamahala asinan sa imong simbahan magugma ulikan sa imong matiwasay na kaludokan. Uli kay Jesucristo, kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamang nabubuhay ang sinagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginono sa enot na surat ni San Pedro. An katapusan kan gabos na bagay haranina, kaipuhan na malinaw an isip, asin makusog an buot, tanganing urog na marhay an pamibi. Urog sa gabos, danay na magkaminootan kamo, huli tadakol na mga kasaalan, an tinatahoban kan pagkamuot. Pasakaton an kapwa na daing pagngurog-ngurob. Balang saro sa indo may sadiring mga balaog. Kaya siring sa mga marhay na namamahala kan manlain-lain na balaog nin Diyos, idulot nindo ang mga balaog na inako sa paglingkod sa iba. Kung maghulit, ihulit ang mga tataramon nin Diyos. Kung maglingkod sa bilog na tataramon nin Diyos. Kung maglingkod sa bilog na kusog na itinaon nin Diyos. Tanganing sa gabos na bagay, pag umawon ang Diyos, huli kay Jesucristo. Sa iya ang kamurawayan, asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Mga namumutan,
Danay nindo ipagngalas na kamo baluon sa kalayo. Nagarusarong bagay na pambihira ang nangyayari sa indo. Ipag-ugma nindo kung kamo magkaigwanin kahirasan sa mga tinios ni Kristo. Huli taarog na dakula ang kaugmahan na makakamta nindo kung an sa iyang kamurawayan ipahayag na. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Sabihan an mga banwaan, an kagurangnan hade, pinasarig niya an kinaban, dai matatanyog. Sa katanosan huhukuman niya an mga banwaan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Magugma ang kalangitan, magugma ang daga, ang dagat asin ang gabos na nasa dagat. Ipag-ugmanin bilog na kapatagan, asinin gabos na kahoy sa kadlagan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Magugma, huli ta madatong an kagurangnan, madatong sa paghadi sa kinaban. Siya matanos na maghahadi sa kinaban, na mamumuto na maghahadi sa katawohan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa Jerusalem, dangan nagdago sa simbahan. Nagkalagkalag, asin ulit banggina, nagpuli sa Bitanya, kay Bandose. Pagkaaga, mantang sinda naglalakaw hali sa Bitanya, si Jesus nagutom. Sa rayo, nahiling yan sarong baligang na madahon. Rinanihan at ibaad makakuanin bunga. Alaga dahing nakuha, kundi mga dahon sana, huli tabakong tigbungahan. Dangan sa Jesus nagsabi, sagod pa man, dainin makakan, nin bunga na hali sa imo. Ini nadangugan sa mga disipulos. Pagabot ninda sa Jerusalem, naglaog sa Jesus sa simbahan, asin pinaluwas ang gabos sa nagpapabakal, asin nagbabakal, dumaan. Pinabalintok ang mga lamesa kan mga pararibay ning kwarta, asin ang mga tukawan kan nagpapabakal nin sa lampati. Ipinangalad ang pagdara nin anuman sa simbahan. Dangan naghulit sa inda, bakong nakasurat ang sakong harong, aapodo na harong nin pamibi para sa gabos na banwaan, alagad ginibo nindong pailihan nin mga parahabon. Ini naaraman kan mga poon nin kapadian, asin mga eskriba, kaya naghanap sila nin paagi kung paano ninda ipapagadan sa Jesus. Natatakot sinda sa iya, hulitan sa iyang katukdoan, ipinagngalas ning gabos. Pagkahapon, si Jesus asin ang mga disipulos nagluwas sa banwa. Pagkaaga, inagihan nindaan baligang asin na hiling na alang na sagkod sa gamot. Si Pedro nakagirumdum asin nagsabi kay Jesus, Maestro, ang baligang na sa imong minaldisyon alang na. Si Jesus nagsimbag, magtubod ka mo sa Diyos. Totoong sinasabi ko sa indo, an magsabi sa bulod na iyan, humali asin lumampaw sa dagat. Kundi magalang-alang, kundi magtubod, nan sinabi magyayari, totoong mahihimo iyan.
Kaya sinasabihan ko kamo, ano man hagado nindo sa pamibi, magtubod kamo na itataw sa indo, asin iya na ako o nindo. Asin kun kamo, mamibi, enot, patawadon ang may maraot na buot sa indo, tanganing sa indong mga kabanalan, kasalaan, patawadon man kan sa indong Ama sa langit. Kung day kamo magpatawad, day man kamo papatawadon kan sa indong Ama sa langit. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. maray na hapon, an mga aldaw kan ordinary time kan liturhiya na nagpon kan Lunes o pikapadagos ang na putol na panahon kan ordinary time because of Easter as in Quaresma, tataw sa to mga leksyon sa araw-aldaw na pagkabuhay. Leksyon sa pagsunod sa Diyos, sa dalanin ng kabanalan, sa dalanin pagkamuot. Kaya itong minsay sa Ebanghelyo, maski nga ni nagmaldisyon si Kristo, kung magapigasabi tamaraot ang magmaldisyon, siguro sarong paagi sana na ang kapangyarihan ni Kristo pwede mo mangyari o makuha sa sarong nagtutubod huli sa paghahagad niya sa kagurangnan sa pamibi. Kung kita mga naghahagad sa kagurangnan, namibi kita, ang bot sabihin kan, day ta kayang pigahagad ta. So we resort to prayer. Kaya kung naghahagad kita, alagad half-hearted, kulang ang pagtubod, paano man yan itatao? Garo ka baga nagduman sa doktor, di ka maniniwala sa doktor na mabubulong ka, paano ka man hanggang mabubulong? So yun ni ang but sabihin kang pangadji. Ngunyan, sabi pa ni Kristo, ang tunay na pagpangadji, nga kulugan man na malilig man ang satong kalag na dainin maraot na buot. Kaya pwede man hagadon ang kapatawaran, duman sa nagkasala sa to o kaya pinagkasalaan ta. And we know in prayer there are four purposes. No? So pagpasalamat, pagsamba, paghagad ng tawad, asin paghagad ni pangangaipo. So, apat na purposes kang prayer na yung gabos nahiling sa pagtugtog ni Kristo kang our Father. Ang enot na pagbasa, nagsasabi man sa to, na dahil kita mawaran paglaom, kung sakaling nag-aabotan mga tios, makadipisilan, tadyan mismo na babalo ang kararuman kan pagtubod. But many times, na-observe ta, kung ko sa nakitang kaipuan, sa kakinas na balik-balik sa simbahan. Pero pag maray-maray, di man na problema, iritoon kita sa mall, iritoon kung sain, nagkakaurugma. Natansiban, bakong lugar ng kaugmahan, digdi po baga naugma kita na kakaulay tang man na Diyos. Sinsarabay-sabay kita nagdudulot kang dulot ni Kristo. Kan kasudma, kan kapistahan, kang high priesthood o eternal priesthood of Jesus. Piga paliwanag sa to na ang sulamenting nag-o-offer sa lambang misa, iyon kagurangnan. Kaya gani, itong parating na nagkukolekta o kaya nagdadaraki mga dodot sa altar, ang luma kay nangaran, kan partiyan kang misa, offertory. Pero dahil na yan pingapod na offertory, pagdulot ang apod o paghanda kan mga atang, no? Preparation of the gifts. Natapo, dinulit ang mismong offertory na part kang mass, iyo po itong konsekrasyon, no? Ito bagang
bibindisyon ng padi kang tinapay as arak to make them the body and blood of Jesus. As in, igi itaas kang padi, pigbabayaw. Yun po mismo ang ofertory nata. Yun ang pagsabuhay giraray kang ginibo ni Jesus na pag-offer niya kan sa diri duman sa cross. And nobody can do that. Siya lang. Kaya, alangan nakita ang nag-o-offer sa misa. Although, pag po magkakang misa, inagayang misa, dolot ngayon ni arog kay ni, arog ka. Dahil man kita nagdudulot, tas si Kristo ang nagdudulot kang misa. We only join ourselves to His sacrifice. But we are never the ones offering, literally. Bako kitang nag-o-offer. Si Jesus ang nag-o-offer. Dinurita siya sa nandaing kasalan. Kita, igwa kitang kasalan. So, kumbaga, we just connect. But we are not the ones who are the real offerers. No? Magayon pong dapat masabutan, no? Kasi, sabi nga ni Bishop Sora, ka nabubuhay pa. Sige ngayon indo ang basa kang kadakol na intensyon. At yan ngayahol da po ng simbahan, kadakol lang ngayang na banggit na pangaran. Siyempre, aramtaman, human pride, gusto taman na madangog, itong intensyon, although pwede man siya na ilagay sa bulletin board kung talagang gustong kasiguro na binanggit sa misa. Pero sabi baga, ngayon maninday na dadangog ang Diyos. Lalo na kung ang intensyon mo nasa kabuotan, karahayan, kabanalan, nothing passes God. Kaya, di kita makhandal na di mabasa ang intensyon. Gusto ta sa nang tawan kidoon ang centrality ni Jesus bilang iyo mismo ang nag-o-offer. Di kita nag-o-offer, si Jesus ang nag-o-offer. Because He is the offerer, the one being offered, as in, siya pa ang paagi ang pag-offer. Dito po ang magigibo kung kita. Kaya, sa madaling salita, we are just joining our own offering, kung mapod man na offering. Tapos kang tataraw mo na dulot, it's not even appropriate, no? Kasi ang dulot baga is pagtao kang sadiri. Pakuya na garo. Garo, it's outside of yourself na kapot-kapot mo, itatao mo. Bako po araw ka ng pagdulot. Ang tunay na meaning kang pagdulot. You give everything. Mind, heart, soul. Kaya, kung binigay mo ng bilog mong sadiri, ano pang idudulot mo? Di ba? But since it's only the money that you give, di mo man maapod na dulot. Maybe regalo. Pero kung dulot ang but sabihin, si Kristo sa nakan magkakagibo, tapos siya ang nagdulot kang kabilugan kang buhay niya for us. That's why, when we celebrate the Mass, it is a reenactment, pero ang nag-o-offer manggiraray si Jesus. Dahil it's His own offering, no? Pero pig-repeat. Pero bapo ngayong magayon ang repeat, no? It's making present of the original sacrifice on the cross. Kaya lang, so nakikita na, so padi na. Tapos tinawanin special power to offer in the name of Jesus. Kaya nga, pigaapod man ang padi, another Christ, alter Cristo. Pero never na kapareho, equal sa sacrifice ni Jesus. So, magayon po yan na pag-urup-urupan, sometimes we make so many mistakes, nagkaro pantay po ang pag-oferta.
sa mismong offering ni Jesus. Magpamibig ko mga tugang, tanganing sakon sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na nagtatao kan mga ideodolot sa imong ngaran, asin nagririmpos kan mga dinolot, uli kan kaludokan kan sa imong paglingkod, kan sa mong paglingkod, namibig kami sa saim mong pagkaherak na anhibinaras mong ginikanan nin merito, itugot mong magtao sa mo nin premyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matano sin nakakaligtas. Danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakama na dahing kasagporan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa pagkamaw at sinisilibrar, mi an sa iyang pagagadan, sa buhay na pagtubod, nagpapahayag kami kan pagkabuhay niya liwat, asin sa orong kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na angheles sa kalangitan, sarabay kami nag-oomaw sa imo, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ng mga hukbo. Ang langit na Simbaga, panok ka sa imong kamurawaya. Hosana, Hosana sa Kaitaasan, Hosana sa kaitaasan, paladanan minaligid, sa ngaran ng kagurangan. Hosana, Hosana sa Kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, kanakadan banal, parabot ng gabos na kabanalan, kay ning mga atang namibig kami, pabanala ka nambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, kuaning tinapay, sin pagpasalamat, binaak ini, sin tinaos sa mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man baka pamanggi sa pagkuayang magkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo,
Itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magakaw kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bagawa sindani na tipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagromdom sako. Misteryo nin pagtubod. Pagtugad ang makamarangan, Napamaritan niya mo, ang pagkabuhay mo liwag, ipinahayag sa tunay ka magdadong. Kaya kami nagruramdam sa iyong pagagadaan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangnan. Kining tinapay nin buhay, asing kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkani ko umong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garong tumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, ang sa mong obispo si Joel, asin kagabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi, kinigirumdom sa misang ini, asin ang gabos nagadan, dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namiibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, sa gabos na Santos, sa kaitupan na kapakayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin pamuraway sa imo, as siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos, abang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Datugdoan kan mga nakakaligtas na togon, si pinatuod kan Diyos no, nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, minsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin, patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahera, maging dani nataling ka sa kasalan, sa manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan bagmang paglao, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurang nani ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan tinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sinpapagkani ko kami siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan kang kagurangnan, mapasaindo sa paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Espiritu.
Haleluya sa Iso Kristo, ang Kordero kan Dios, nagpapara kan makasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pakinabang kaining Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kitang ngawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog ka nakakaligtas na atang nangangayo-ngayo kan sa iyong pagkaherak. Tanganing ulikan sakramento man sanang ini na pinapakakan mo sa mo ngunyan. Kaugaying gibuha kaming makiras sa buhay ni daing kasagkoran uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ka mga pamibi, San Judas Tadeo, San Maria, inaning kaligtasan. Kamo asin sa numangal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kadama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na, banal na Eucharistia, lakaw kayo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.